nawe Deborah Kiruboni utagoswa sense moya kabere ye studio to koirana tumurikere aya nekirugwe ase chigosori. Kukomanya ensemeyo mwanchu murigereria umuruti chingundi yata entingana Sara Acheng nigo amubinderetie embura ye chingundi Felicia Mukongwa o Tanzania na kwegerera obonyangongo bwaye wa World Boxing Federation asensemo yabasacha nigo muruti bwe chingundi Madonga Mtukazi wense ya Tanzania abete gakoba gusega kobindererwa embura ye chingundi no Kenya Collins Nyakwakwa na gusiria obonyangongo obwaya sekigosari kinde nige kerabu kya Nairobi United kyabekirwe ase group ekagire koba enkongo kegima bonsi gosebosibwe biminano bya CAF Confederation Cup orogongo rwa Africa muliketo Daniel Omwaga na mange Entingana yagosori ya boxing imeyense Sara Acheng nigo naende agenderera kwegera obunyangongo bwaye bwegosori area ya World Boxing Federation WBF ye imaega ayokunywa ikora komususura na kumutigera chingoma chintindi musubati Felicia Mukongwa korwense ya Tanzania ase gosori era chiraundi 10 yagosori eyo nigo yarengeri ya heavyweight na nigo yakorekarete iga ime yense ya Kenya na ase enseme yo yagosori ya World Boxing Federation WBF ensemo ya basacha nigomo Tanzania Madonga Mtukazi uyo munyakaine mo no segeseri kya yagiasunguja na boigo oromuroti bwe chinkundi imeyense nigo abeta kaba kawitrorwa embura ye chinkundi na gutigura chingoma chintindi na Kenya Collins Nyakwakwa ase chigosori chiri cha heavyweight me chigosori kirete chiraundi isano nomo Nanyani go Madonga Mtukazi mayaga yogo titorwa segosori eyo ningere tiri bagali abene na kobakira abakenya mbiyabono asoku mwaliga nigo chemeyense na nigo atebere ninga nigaragendere kurona n'abakenya asamatuko aremotwe agosori eyo entindi nigo yakorekana timu yo mugani Red Bull nsemo ya Kilimani igayime yo mochi o Nairobi na klabu ya Nairobi United amatukama keoka amega yokuna tigiti yo chikoso group stages yegimino nabiri bya CAF Champions League merogongo aru Africa ebono nigo Kenya re ko banegeti tindi mayega yoko kwa imeje group go chikomanyika mu group ya Makweri Nairobi United nigo bono ra chikoso ya ane timu ya Wydad AC Korwense ya Morocco yakoso ne timu ya AC Maina area DRC Congo na baigo igere emane group ya mone timu ya Azam FC Korwense ya Tanzania Nairobi United nigo barachaki yagosori yabentanga nikigima ine club kerikya Wydad AC ya Morocco yagosori eyo nigera korekana chitariki 30 cy'umutiyo yiga umwaka w'2020 imeyega sero Gested Mohamed yagasero kamanye ko inego twara abatihotereri abange mu bwekano obwecumbiye nyancha na asimla nebiye byo bya Champions League ime ya group D nige club kerejya ZSK United Korwense ya Zambia kyabekire group yemo na murabari bakizia Chiefs FC Korwense ya South Africa Al Masry Korwense ya Egypt amona Zamalek Korwense ya Egypt na boigo Nalitkolera ekiminano gya FKF Sport Pesa Kenya Premier League kya gosoribu asaba murabu abo Nairobi United anyako bako basura murabari ba Bandari chigori sato aseyemo imelege tikere gya Dandora Stadium mu yomochi o Nairobi chigori cha Nairobi United nigo cha unyonsibwa amana bagosore bya Prince Buregeya eno kumachaka mamanyi omanya konyonsi gori ya Nairobi United gwetera asenchera ya penalty aseshamim Kibwana Mwinyi anyonsi gori ya gatatu egore ya moyoka yo kurusia mariga ya Bandari FC nigo nyonsi wana mogosori Geoffrey Ojunga na abo tukobwalero imeyaragongorolirwa Europe Eminano birie byanchire mono ensengi mabia UEFA Champions League ko serbo bire ase club keria Napoli kego chikoya club keria Eintracht Frankfurt Slavia Praga babe abenyeji baye timu ya Arsenal kororogongo roliarwa England asa Atletico Madrid bachungalie timu ya Lyon St Glories chinsa isano chabotko Tottenham Hotspur bachikobalganie timu ya FC Copenhagen imege tikeria agia Tottenham Stadium Olympiacos babalgani PSV korwe en Serie Netherlands na ego sori ganyelele mono
ensenge mobotuko bwarero asimene bya UEFA Champions League na gasori gatiye club kelike Liverpool abo barabanyangongo beligene imeyense ya Bongereza bakora no mwarimu Arne Slot bagochia ko baligania abanyangongo kororogongoro lya rwa Spain Real Madrid ase amagosori okarewe club ke Liverpool Alexander Trent Arnold akogosoreria agosori ejo era kagaire kubogoria abachabiki abange kigima imeyege tikerekane filisede wotko bwarero nigo era chekworokia chinsase echenkoyo asonye bono umubwibo goseri yatamanyakana ningogo chikoba chiklabu chonsibere nigo chiatoro bisabwe nkoyo asemya kemenge ine Liverpool goseri Madrid. Daniel Omwaga chikosori n'abanyangongo Nsoko TV.